Beltrán, la desigualdad, sino de mi calidad, de mis partes y mi estado. La hermosura de doña Ana, el cuerpo airoso y gentil, bella emulación de abril, dulce envidia de Diana. Mira tú, ¿cómo podrán dar esperanza al deseo de un hombre tan pobre y feo y de mal talle, Beltrán? A un narciso cortesano, un humano serafín resistió un siglo y al fin la halló en brazos de un enano. Beltrán, ¿para qué refieres comparaciones tan vanas? ¿No ves que eran más livianas que bellas esas mujeres? Y que en doña Ana es locura esperar igual error en quien excede el honor al milagro de hermosura. ¿No eres don Juan de Mendoza? Pues doña Ana que perdiera cuando la mano te diera. Tan alta fortuna goza que nos hace desiguales la humilde en que yo me veo. Que diste en el punto, creo, de que proceden tus males. Eso mismo me acobarda. Soy desdichado, Beltrán. Trocar las manos podrán fortuna y amor. Aguarda. Si a don Mendo hace favor, ¿qué esperanza he de tener? ¿En eso echarás de ver que es todo fortuna, amor? Es rico, bello y mancebo. Cuanto mejor era Febo, y dádmelo desde yo. Y cuando no conociera otro en perfección igual, ¿a qué esto de decir mal es defecto como quiera? ¿Y no es eso murmurar? Eso es decir lo que siento. Lo que siente el pensamiento no siempre se ha de explicar. Decir... Que calles te digo. Y ten por cosa segura que tiene aquel que murmura en su lengua a su enemigo. Entre tus desconfianzas en su casa entrar te veo. Sin duda que el gran deseo engaña tus esperanzas. Veste en desierto lugar y no cesas de dar voces. Y aunque tu muerte conoces, nadas en medio del mar. Lo que en gran tiempo no ha hecho hace amor en solo un día, venciendo al fin la porfía. Que te sucede sospecho lo que Altaúr, que en perdiendo solamente con decir que no sepa yo gruñir... Está sin cesar gruñendo. Pues si con esta invención en su desdén no hay mudanza, aunque viva mi esperanza, morirá mi pretensión. El mercader marinero con la codicia avarienta, cada viaje que intenta dice que será el postrero. Así tú, cuando imagino que desengañado estás, ya con nuevo intento vas a la mitad del camino. Mas dime, ¿qué te ha obligado a trazar esta invención para mostrar tu afición, pudiendo con un criado de su casa negociar lo que tú vienes a hacer? No he de arriesgarme a ofender a quien pretendo obligar, que como es tan delicada la honra, suele perderse solamente con saberse que ha sido solicitada. Y así, del murmurador pretendo que esté segura mi desdicha o mi ventura, su flaqueza o su valor. Que aun a ti mismo, callado, estos intentos hubiera, si en ti Beltrán no tuviera más amigo que criado. ¿Toda esta casa, señora, una mujer aposenta? 6.000 ducados de renta que Alcázar no ocuparán. Celia es esta. ¿Qué mandáis, señor don Juan? Celia mía, besar las manos querría, si licencia me alcanzáis, a mi señora doña Ana. Que será imposible, entiendo, porque se está previniendo para partirse mañana una novena a Alcalá. De la corte se desvía cuando el celebrado día de San Juan tan cerca está. Para los tristes no hay fiesta. Pues, Celia, verla me importa. La visita será corta. Solo le quiero dar esta que le ha venido en un pliego y me dice quien la envía que solo de mí confía el darla. Yo salgo luego. No hay pobre con calidad. Si un villano rico fuera, esa fe,
que nunca tuvieras en ver la dificultad. Si ella está tan de camino, que es justa la excusa, creo. Lo que con los ojos veo... Malicioso desatino. ¿Cuánto va a que no la ves? De no alcanzar, no se ofende quien lo difícil emprende. Mas doña Ana es muy cortés. ¿Y ahora qué hemos de hacer? ¿Que ella se parte a Alcalá? En tanto que ausente está, aguardar y padecer. Bueno fuera acompañalla. Si como quien soy pudiera, forzoso el hacello fuera, si así entendiese obligalla. Mas ni me ayuda el poder, ni ella lo agradecería, por la nota que daría si se llegase a entender. Ella llega. Y Beltrán, que la aurora bella y clara. Ay, Celia, y qué mala cara y mal talle de don Juan. Aunque me dijo, señora Celia, vuestra ocupación, con que fuera más razón el no estorbaros agora, la importancia contenida en esta carta que os doy me disculpa. Nunca estoy, señor don Juan, impedida para recibir merced de tan noble caballero. Vuestro soy. Respuesta espero. Si soy servida, leed. Ser descortés me mandáis. Leed, que importa una vida que cerca está de perdida si remedio no le dais. Si está a su defensa el mí, la pena y temor dejad. El caso es grave. Mandad que estemos solos aquí, que tenemos que tratar, y el secreto es importante. Dejadnos solos. Amante fue el inventor de engañar. Pues contigo solo estoy, porque mi recato veas. Oye, señora, no leas. Que la carta viva soy. Que me atreva, no te altere. Pues estoy solo contigo. Y un agravio sin testigo al punto que nace, muere. Desde que la vez primera vi la luz de tu arrebol, dos veces la ha dado el sol a los signos de su esfera. Que en viéndote me veo tan absorto y admirado, que en admirarme ocupado no doy lugar al deseo. Tened, don Juan, ¿eso para todo en qué amor me tenéis? No, porque ya lo sabéis, y en vano el tiempo gastara. ¿En qué os morís? No, señora, pues ni en morir parará, que en el alma vivirá el amor que os tengo agora. ¿Para impedirme que os quiera? Ni llega, señora, ahí, que no hay méritos en mí para que a tal me atreviera. Pues decid lo que queréis. Quiero. Solo sé que os quiero y que remedio no espero, viendo lo que merecéis. Vengo a vos, dueño querido, no de esperanza inducido, sino de dolor forzado. Y así no has de ofender que me atreva a declarar, pues va junto el confesar que no os puedo merecer. ¿Queréis más? ¿Qué más que vos? Si entender queréis mi estado, en que os quiero, está cifrado. Pues, señor don Juan, adiós. Tened. No me respondéis. De esta suerte me dejáis. ¿No habéis dicho que me amáis? Yo lo he dicho y vos lo veis. ¿No decís que vuestro intento no es pedirme que yo os quiera, porque atrevimiento fuera? Así lo he dicho y lo siento. ¿No decís que no tenéis esperanza de ablandarme? Yo lo he dicho. ¿Y que igualarme el mérito no podéis? ¿Vuestra lengua no afirmó? Yo lo he dicho de ese modo. Pues si vos lo decís todo, ¿qué creéis que os diga yo? Venga la muerte. Acabe con vida tan desdichada que solo puede su espada remediar pena tan grave. Ay. Desdichado don Juan. Ayúdale. A Dios pluguiera que mi voluntad valiera, mi querido don Beltrán. No os preocupéis, señor. No ha sido visita vana.
En el pecho de doña Ana dejáis semilla de amor. A mi señora Lucrecia Daz Ortiz ese papel. Guarde odio. Rosa Cruel Conde es una mujer necia. ¿Cómo? Con celos y amor sale Lucrecia de sí. ¿Con causa, don Mendo? Sí, mas tanto el hierro es mayor. Si por doña Ana estoy ciego, ella, ¿qué ha de remediar con reñir y con celar, sino añadir fuerza al fuego? ¿Y vos qué le respondéis? Nunca el negar hizo daño. Mejor fuera el desengaño, si en otra parte queréis. Dañarme, conde, podría, que su amor causó en mi pecho terrible incendio, y sospecho que hay centellas todavía. Y quien antiguo cuidado arraigado el alma tiene, ha de obligar al que viene sin despedir el pasado, que mil veces se agradó de la novedad Cupido, y vuelve a buscar rendido lo que arrogante dejó. ¿Avariento sois de amor? Más el de doña Ana estimo. ¿Y ella os quiere? Pienso, primo, que merezco su favor. ¿De qué vas triste? ¿De qué lo van todas mis doncellas? Habla, dime sus querellas. Señora, verdad diré, pues obligación me pones. Tienen tus criadas todas en la esperanza sus bodas y en la corte sus pasiones. Y como de aquí a 6 días es la noche de San Juan, cuando los amantes dan indicio de sus porfías, sienten el ver que esa noche en la corte no han de estar. Pues pierden Celia al pesar, que por la posta en un coche conmigo entonces vendrán. Porque se alegre mi gente, gozaré secretamente de la noche de San Juan. Alivie el cielo tus penas. Mas no era mejor, señora, dilatar esta partida. Si sabes que estoy muriendo por dar la mano a don Mendo, y no hay cosa que lo impida sino el cumplir las novenas que a San Diego prometí, dilataré estando así el remedio de mis penas. Con esta traza que doy ninguna queda quejosa. Hágate el cielo, dichosa. A dalles la nueva voz. Encárgales por mi vida el secreto. Así lo haré. Don Mendo viene. Tendré buen agüero en la partida. Los campos de Alcalá, bella señora, desdeñan los favores del verano, y de la fértil flora no solicitan ya la diestra mano, después que primaveras les reparte la dichosa esperanza de mirarte. Los arroyos que esperan ser espejos, en quien de esos dos soles celestiales se miren los reflejos, transforman sus corrientes en cristales, y el agua en cambio de besallos grata hacia tus blancos pies puente de plata. Es imán de mis ojos tu presencia. Justo efecto de amor es la obediencia. ¿Sin ti quieres dejarme? Yo, don Mendo, parto sin ti. ¿Qué mucho? ¿Vas helada cuando yo quedo ardiendo? Segura fuese yo como abrasada. No me apartes de ti si desconfías. Vive el recato entre las ansias mías. ¿No me llamas tu dueño? Y de mis ojos, cierta lengua del alma lo ha sabido. ¿De quién temes engaño cuando te adoro yo de ti, querido? Hasta el sí conyugal temo mudanza, que no hay dentro del mar cierta bonanza. En tanto que a mis deudos comunico la dichosa elección de vuestra mano, y devota suplico en Alcalá a su dueño soberano que lleve a fin feliz mi intento nuevo y las novenas pago que le debo, puede mudar vuestro amor ardiente y quedar mi opinión en opiniones del vulgo maldiciente que a lo peor aplica las acciones. ¿Mudarme yo? Temores son de amante. Mas parecen cautelas de inconstante. Si ya nuevo cuidado te fatiga, el fingido recato que pretende. Declárate enemiga, no el desengaño la mudanza ofende. Vete segura, ocuparé entre tanto el alma en celos y la vida en llanto. Ofendes mi lealtad si desconfías, mas porque de tu error te desengañes, pon secretos espías, prueba mi fe, como mi honor no dañes. Confianza tendré, mas no paciencia contra el rigor, señora, de tu ausencia. Doña Lucrecia, señora, viene a visitarte. ¿Quién? Tu prima. A impedir mi bien la trae mi desdicha agora. No quise, prima, dejar de verte en esta partida. Ni yo, Lucrecia querida, me partiera sin pasar por tu casa, porque el ver al pasar tu rostro hermoso fuese presagio dichoso del viaje que he de hacer.
Niégame ahora, traidor, las verdades que estoy viendo. ¿Qué le dices a Dolmendo? Del vestido de color le pregunto la ocasión, porque de irte a acompañar lo indica el tiempo y lugar, y fuera galante acción. Tan alto merecimiento con mi humildad no conviene, y más que lisonja, tiene malicia ese pensamiento. Ya bien te puedes partir, que los coches han venido. Que no me olvides, te pido. Por puntos te he de escribir. Señora, hasta el coche os llevaré. Si alguno en la calle os ve, sospechará lo que ahora ha sospechado mi prima. Quedaos y salid después. Yo obedezco. Y vuestros pies sigue el alma que os estima. ¿Conoces este papel? Yo, Lucrecia, lo escribí. Junta lo que has hecho aquí con lo que dices en él. Traidor, fingido, embustero, engañoso. A ti te dan apellido de Guzmán y nombre de caballero. ¿Qué sangre puede tener quien tiene pecho traidor? Esa hazaña de valor, engañar a una mujer. Oye, señor. No muevas esos fementidos labios. Intentas nuevos agravios con satisfacciones nuevas. Pues, ¿qué quieres? ¿Condenarme sin oír satisfacción por sola una presunción? ¿Qué disculpa puedes darme? Presunción llamas traidor a esta tan clara probanza de mi agravio y tu mudanza. En lo que fundas mi error, fundo la satisfacción. ¿No te dijo de mi parte tu escudero que de hablarte deseaba una ocasión donde el descargo sabrías del recelo que te abrasa? Tuve aviso de tu casa, que a ver tu prima salías, y vine a esperarte aquí, y adelantéme en llegar, por no dar que sospechar viéndome venir tras ti. Mira por qué me condenas. De modo que te disculpas multiplicando tus culpas y acrecentando mis penas. Causa doña Ana mi daño, y con hallarte con ella das remedio a mi querella. Porque fuese el desengaño en su presencia más fuerte. ¿Qué desengaño me diste? Como tu pena encubriste, no quise hablando ofenderte. Mas ten cierta confianza para asegurar tus celos, que en el orden de los cielos, antes que en mí habrá mudanza. Tuyo soy. En las obras, creo. Presto. Con la voluntad de tu padre, su verdad te mostrará mi deseo. ¿Dónde hay celos, cordura? Lucrecia hermosa, Dolmendo. Conde, que venís entiendo traído de mi ventura. Que Lucrecia ha de saber de vos lo que hablamos hoy de su amor. Testigo soy. Eso a solas ha de ser, que pensará que os obligo con mi presencia a abonarme. Tú dejas para informarme en tu favor, buen testigo. He de decir la verdad. ¿Para eso quedas aquí? Pues escúchala de mí, pagues o no mi lealtad. Y por prevenir el daño, si acaso no me creyeres, ten secreto lo que oyeres y averigua si es engaño. Que pues me dijo Dolmendo que cuente lo que hoy pasó, cumpliendo lo que él mandó, nadie dirá que le ofendo. Que aunque su intento haya sido que use contigo de engaño, no quiero, para mi daño, darme yo por entendido. Dando hoy para ti un papel Dolmendo a Ortiz, tu criado, desdeñoso y enfadado me dijo: cosa cruel, conde, es una mujer necia. Después que a doña Ana di en servir, sale de sí de amor y celos Lucrecia. Yo le dije: no es mejor no engañarla. Y respondió: mil veces lo que dejó, volvió a desear amor. Y este caso previniendo, nada pierdo en conservalla. ¡Ay, qué enredos inventas! ¡Calla! Tal pudo decir Dolmendo. Que tu afición agradezca, quieres así disponer. ¿Piensas que te he de querer, aunque a Dolmendo aborrezca? Oye, no me digas nada. Averigua lo advertida y dame pena ofendida o premio desengañada. Y si por amarte yo duda en mi verdad has puesto, sírvate de indicio aquesto, ya que de probanza no. Él va tras ella a Alcalá, y no es este mal testigo del desengaño que digo. Despacha tú quien allá con cuidado y sin pasión secretamente lo siga. Y si mi verdad te obliga, premia un leal corazón. Que será culpable error que prefiera tu cuidado un engaño averiguado a un averiguado amor.
La verdad, diciendo estás, que si negándola estoy, no es que crédito no doy, sino que pena me das. Falso amal caballero, plegue a Dios que en igual grado, amante y desengañado, pruebes el mal del que muero. Mas vive cierto, señor, que si me has dicho verdad, te dará mi voluntad lo que te niega mi amor. Yo lo estimo de esa suerte. Tanto más me deberás cuando me forzaré más, conde, por corresponderte. Vengan, mozas, vengan y me oiréis cantar estas dos coplillas que escogí al azar. La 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 la. Vengan mozas, vengan y me oiréis cantar estas dos sombrillas que escogían papá. La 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 la. El duque Urbino esta noche bien pudiera perdonarte. ¿Qué puede querer? Llevarte querrá consigo en el coche, amarrado a un duro banco, sin poderte entretener. Cuando el decir y el hacer andan por las calles franco. Que noche de San Juan yo soy un peón, sabe embestir. Que suele solo rendir más que 30 de a caballo. Que hay mujer que en el engaño que en esta noche previene, librado los gustos tiene de los deseos de un año. Y más si la que he adorado se dignase de mis dones. ¿Aún te duran tus pasiones? Ardo más, más desdeñado. El duque es este. Don Juan. Deme los pies, vuesa excelencia. Ya acusaba vuestra ausencia. Si don Mendo de Guzmán, Apolo de discreción, acompañándoos está, señor, ¿qué falta os hará el que en su comparación luz de una estrella no envía? Merced recibo de vos. La amistad entre los dos extraña la cortesía. Decidnos, pues, el intento con que hemos sido llamados. Aquí tenéis dos criados. Dadme, pues, oído atento. Hombre que a la corte viene recién heredado y mozo, pájaro que estrena el viento, nave que se arroja el golfo, que a los ojos de su rey y a los populares ojos ni debe mostrar flaqueza ni puede esconder el rostro, ha de regir sus acciones por los expertos pilotos obligados, por parientes, por amigos cuidadosos. Con esta ley os obligo y con esta fe os escojo capitanes veteranos de este soldado bisoño. Acompañadme los dos, enseñadme lo que ignoro, decidme el nombre, el estado y la condición de todos. Y en lo de las cortesías, principal cuidado os pongo, advirtiendo que con nadie pretendo pecar de corto. Que el señor siempre es señor, como Apolo siempre Apolo, aunque en lugares indignos entren sus rayos hermosos. Lengua honrosa, noble pecho, fácil gorra, humano rostro, son voluntarios argeles de la libertad de todos. Enseñadme los bajíos en que tocar suelen otros. ¿Cuál es ácates fiel y cuál senón cauteloso? Y a del dulce lisonjero el veneno en vaso de oro. Y a la canora sirena, porque me defienda sordo. Al fin los dos sois el hilo, la corte, el cretense monstruo. Por mí corren mis aciertos y mis yerros por vosotros. Yo confieso que es muy débil para ese cielo este polo. Más suplirán mis deseos el defecto de mis hombros. De no ser un quinto Fabio, hoy con mi suerte me enojo. Mas el que soy, obediente a serviros me dispongo. Con eso, en nombre de Dios, seguro la mar me arrojo. Vamos andando las calles mientras pregunto y me informo. ¿Esta es la calle mayor? Las indias de nuestro polo. Si hay indias de empobrecer, yo también indias la nombro. Es gran tercera de gustos. Gran corsaria de tontos. Aquí compran las mujeres. Y nos venden a nosotros. ¿Quién vive aquí? Una viuda muy honrada y de buen rostro. Casta es la que no es rogada. Alegres tiene los ojos. Bien haya tan buena lengua. Vive Cristo que es un momo. Hoy hace, Celia, 3 años que mi esposo con sus días dio fin a mis alegrías y dio principio a mis daños. Si de Alcalá te viniste solo a gozar la alegría que Madrid hace este día, ¿por qué quieres estar triste?
Porque con esta memoria tan injusta guerra mueves contra el contento que debes anoche de tanta gloria. Ya que tu luto funesto te impide salir de casa hoy, que los límites pasa el estado más honesto, y estar quieres encerrada noche que el uso permite que los altares visite la doncella más honrada, con quien pasa tus enojos, divierte, señora mía, y niegue esta celosía lo que conceden tus ojos. Las 12 han dado, señora. Oye del segundo esposo el pronóstico dichoso. Adulmendo el alma, Dora. Mas deja que esa ventana abra, señora Doñana, que es calurosa la hora. Don Juan de Mendoza. Ay, Dios. Dolmendo no es el que habló. Sí, mas a don Juan nombró. ¿Quién duda que de los dos es Dolmendo de Guzmán pronóstico para mí? Pues antes su voz oí que no el nombre de don Juan. Mas qué fuera que ordenara el destino soberano que tu blanca hermosa mano para don Juan se guardara. Ay, calla, necia. ¿Quién pensó tan notable desatino? ¿Qué importará que el destino quiera si no quiero yo? Del cielo es la inclinación. El sí o el no, todo es mío. Que lado en el albedrío no tiene jurisdicción. ¿Cómo puedo yo querer hombre cuya cara y talle me enfada solo el miralle? ¿El amor lo puede hacer? Solo quitará el morirme Celia Dolmendo mi mano. Que está el plazo muy cercano y mi voluntad muy firme. ¿Suyos son esos balcones? De doña Ana de Contreras. El sol por sus vidrieras suele abrasar corazones. Escucha, ¿qué hablan de mí? Es la viuda de Siqueo. La misma. Verla deseo. Pues ahora no está aquí. Ni yo en mí, que estoy sin ella. ¿Dónde fue? Velando está a San Diego en Alcalá. La fama dice que es bella. Pues por imposible siento que en algo la haya igualado el dibujo que ha formado la fama en tu pensamiento, que en belleza y bizarría, en virtud y discreción, vence a la imaginación si vence a la noche el día. Plega a Dios que esta alabanza no engendre en el duque amor, que con tal competidor mal vivirá mi esperanza. Yo quiero decir mal de ella por quitarle fuerza al fuego. Ciego sois o yo soy ciego. O la viuda no es tan bella. Ella tiene el cerca feo, si el lejos os ha agradado. Que yo estoy acostumbrado, porque en su casa la veo. ¿Visitáisla? Por pariente, alguna vez la visito. Que si no fuera delito, según es impertinente. ¡Ah, traidor! El labio mueve su mediano entendimiento, helado queda su aliento entre palabras de nieve. Ya escampa. Que trate así un caballero a quien ama. Eso dice de su dama. Mira qué dirá de ti. Pues la edad no sufre engaños, aunque la tez resplandece. ¡Oh, falso! ¿Qué te parece? Aún no perdona mis años. Mil botes son el Jordán con que se remoza y lava. Pues ¿cómo don Juan la lava? Para entre los dos, don Juan es un buen hombre. Y si digo que tiene poco de sabio, puedo sin hacerle agravio. Vuestro deudo es y mi amigo. Mas esto no es murmurar. Que queráis poner defecto en tan hermoso sujeto. En la rosa suele estar oculta la aguda espina. Ellos son gustos, y al mío, o del todo desvarío, o esta mujer es divina. Poco sabéis de mujeres. Veréis la duque algún día, y acabará esta porfía de encontrados pareceres. Don Juan me quiere matar, y aquello mismo que he hecho para sosegar el pecho del duque me ha de dañar. ¿Qué te parece? Estoy loca. A este hombre tienes amor. El pecho abrasa el furor, fuego arrojo por la boca. Posible es que tal oí. Ah, vil, ¿a quien te quiere infamas? Así tratas a quien amas. No ama a quien habla así. Él te engaña. Claro está. Di que me traigan un coche. Volvamos Celia esta noche a amanecer a Alcalá. Que lo que ahora escuché castigo del cielo ha sido por haber interrumpido las novenas que empecé. Antes este desengaño lo debes a esta venida. Si con él pierdo la vida, mejor me estaba el engaño.
¿Cómo los toros dejáis? Viéndome sin voz en ellos, estaba de los cabellos. ¿Del juego cómo quedáis? Que era robado el partido. Cogiéronme de picado. He perdido y me he cansado. Mil cosas habéis perdido. El descanso y el dinero y los toros. Que haya juicio, que del cansancio haga vicio. Y tras un hinchado cuero que el mundo llama pelota, corra ansioso y afanado. ¿Cuánto mejor es sentado buscar los pies a una sota que moler piernas y brazos? Si el cuero fuera de vino, aún no fuera de satino sacarle el alma a porrazos. Pero perder el aliento con una y otra mudanza y alcanzar cuando se alcanza. Un cuero lleno de viento. Y cuando una pierna rota brama un pobre jugador, ver al compás del dolor ir brincando la pelota. El brazo queda gustoso si bien la pelota dio. Séneca la comparó al vano presuntuoso. Y esa semejanza ha dado sin duda al juego sabor. Porque no hay gusto mayor que apalear un hinchado. Mas si miras el contento de un jugador de pelota y un cazador que alborota con halcón la cuerva al viento, por dicha tendrás la risa viendo que a presa tan corta que vencida nada importa. Corre un hombre tan deprisa que apenas tocan la hierba los caballos voladores. Válgaos Dios por cazadores. ¿Qué os hizo esa pobre cuerva? De la guerra has de pensar que es la caza semejanza. Y así el ardil, la asechanza, el seguir y el alcanzar es gustoso pasatiempo. ¿Mil contra una cuerva? Sí, bien decís, que son así las pendencias de este tiempo. ¿Qué hay de Doñana? Esta noche parte sin duda a Madrid. Nuestra invención prevení. Ella duque va en su coche, su gente en uno alquilado. Bien nos viene. Ya lo espero. ¿Apercibióse el cochero? Ya, señor, lo he concertado. ¿Y está en los toros, Doñana? No la he visto, pero sé que cuando en ellos esté, ni en andamio ni en ventana de suerte estará que pueda ser de nadie conocida, que no por fiestas olvida obligaciones que hereda. ¿Cuántos toros visteis? Tres. Y entró don Mendo al tercero, despreciando en un overo al amor y al interés. Salió con verde librea, robando así corazones, que aun el toro a sus rejones con su muerte lisonjea. ¿Tan bueno anduvo el Guzmán? En todo es hombre excelente don Mendo. ¿Cuán diferente suele hablar él de don Juan? Cansado estoy. Reposar podéis, señor. Entretanto que da Tetis con su manto a nuestra invención lugar. Que a su tiempo me despierte este encargo. Tendré cuidado. ¿Por qué, señor, no has pintado caballos, toros y suertes? Que con esto y con tratar mal a los calvos hicieras comedias con que pudieras tu pobreza remediar. A que te cuenten me obligo 600 por cada una. Supongamos que en una eso que me adviertes digo, en otra que he de decir. Que a un poeta le está mal no variar, que el caudal se muestra en no repetir. Para dar desconocidos estos platos duplicados, dar aquí calvos asados y acullá calvos cocidos. Pero, señor, a las veras vuelva la conversación. ¿No me dirás la invención que llevan estas quimeras? ¿Para qué se han prevenido los dos capotes groseros? ¿Qué es esto de los cocheros? Escucha, irás advertido. Desde aquella alegre noche en que me opuso durmiendo, a mil gracias que conté de doña Ana, a mil defectos, en el corazón del duque nació un curioso deseo de cometer a sus ojos la definición del pleito. A don Mendo le explicó el duque este pensamiento y, para ver a doña Ana, quiso que él fuese el tercero. Él se excusó, procurando divertirlo en este intento, o temiendo mi victoria o anticipando sus celos. Creció en el mancebo duque el apetito con esto, que sospechando su amor, hizo tema del deseo. Declaróme su intención y yo en su ayuda me ofrezco, dándome esperanza a mí, lo que temor a don Mendo. Y sabiendo que doña Ana estaba aquí velando a San Diego, venimos hoy a los toros más por verla que por verlos. Y sabiendo que esta noche se parte mi dulce sueño, trazamos acompañarla sirviéndole de cocheros. Y con los mismos ha sido para este fin el concierto. Para esto la prevención de los capotes groseros, que a tales trazas obliga en ella el recado honesto, en el duque sus antojos y en mí, Beltrán, mis deseos. Todo lo demás alcanzo y esto postrero no entiendo.
¿Cómo en el amor del duque funda el tuyo su remedio? Mientras sin contrario fuerte ame doña Ana a don Mendo, ella está en su amor muy firme. A mudalla no me atrevo. Y como el duque es persona a cuyas fuerzas y ruegos puede mudarse doña Ana, que la conquiste pretendo, para que andando mudable entre los fuertes opuestos, no estando firme en su amor, esté flaca a mi deseo. Esa es cautela que enseña el diestro don Luis Pacheco, que dice que está la espada más flaca en el movimiento. Mejor se sujeta entonces. De esta lección me aprovecho. Mas dime, por vida tuya, ahora sales con esto. ¿No eres tú quien me dijiste, si de esta vez no la muevo, morirá mi pretensión, aunque vivan mis deseos? Imita mi amor al hijo de la tierra, aquel anteo que derribado cobraba nueva fuerza y valor nuevo. Pensé que desesperado lo curabas como a un muerto. Que aunque la traza es aguda, pongo gran duda en su efecto. Que el duque es muy poderoso, llevarála. Por lo menos, si vence, alivio será que por un duque la pierdo. Y si no, consolaráme ver que lo que yo no puedo, tampoco ha podido un duque. En fe de aquestos consuelos, has cortado la cabeza totalmente a tus intentos. Y siendo tu mal dudoso, has querido hacerlo cierto. Quieres que el duque la lleve por quitársela a don Mendo. Y del daño, el daño mismo has tomado por remedio. El epigrama que afaneó hizo Marcial bien al pelo. ¿Cómo dice? Traducido dice así el lenguaje nuestro. Queriendo Fano huir sus contrarios, se mató. ¿No es furor, pregunto yo, para no morir, morir? El epigrama es agudo, mas la aplicación te niego. Que no es como tú imaginas que venza el duque tan cierto, que si él es grande de España, es el querido don Mendo. Y eso es ser grande también en la presencia de Venus. Grandes son los dos contrarios, y tú, señor, muy pequeño. Mas si fortuna te ayuda, juzgo posible tu intento. Dos valientes salteadores, por un hurto que habían hecho, riñeron, que cada cual lo quiso llevar entero. Y mientras ellos reñían, un ladroncillo ratero cogió la presa. Dios quiera que me suceda lo mismo. Vámonos ya, Beltrán. Que nos vean no es momento. ¿Cómo en los toros te ha ido? Jamás hicieron provecho en las dolencias del pecho los remedios del sentido, que con rabioso cuidado tanto con el alma asisto, que aunque los toros he visto prima, no los he mirado. Yo apostaré que hay amor. Forzoso es ya que te cuente, porque el daño no se aumente, la causa de mi dolor. Hasta aquí te lo he callado, porque muestra liviandad la que sin necesidad manifiesta su cuidado. Mas ya que teme el amor, si callo, un agravio injusto, viendo que se anega el gusto, se arroja a nado el honor. Don Mendo es pues el sujeto por quien quiso amor que muera. Que menor causa no hiciera en mí tan tirano efecto. Supe que daba en mirar tu belleza soberana, que solo por ti, doña Ana, me pudiera a mí olvidar. A mi celosa querella satisfacer intentó, mas aunque el fuego aplacó, quedó viva la centella. Supe que a Henares venía hoy con galas y librea. ¿Por quién quieres tú que sea si a mí en Madrid me tenía? Pedí a mi padre licencia para venir a Alcalá, y porque estabas tú acá, me ha permitido esta ausencia. No vine a los toros, no, sino a evitar nuestro daño, porque sepas tú tu engaño y mi desengaño yo, y porque probar pretendo mi verdad. Este papel mira, y mira en él las traiciones de don Mendo. A los celos satisface de que yo cargo le hice. Mira de ti lo que dice, y contigo lo que hace. Lucrecia. De ti a doña Ana ventaja y más conocida que de la muerte a la vida, de la noche a la mañana. ¿Quién a la hermosa Diana trocara por una estrella? Deja la injusta querella, desengaña tus enojos, que tengo un alma y dos ojos para escoger la más bella. ¿Qué dices de este papel? Si estás viendo, prima, aquí lo que le ha dicho de mí, ¿qué quieres que diga de él?
Pierde el cuidado cruel que te obliga a recelar cuando así me ves tratar. Si es cosa cierta al nacer la injuria de aborrecer y la alabanza de amar. Más cansada te imagino. Entra a reposar un rato, que para hablar de tu ingrato será tercero el camino. Mi celoso desatino, el sueño me ha de impedir. A las 12 es el partir forzoso. ¿Tú no reposas? No, Lucrecia. Que mil cosas me faltan por tu venir. ¿Puedo ayudarte? Ayudarme, dejarme sola será. El obedecerte es ya forzoso. Como el matar. Acompañarme a lamentar mi tormento. Presta tu voz a mi aliento, que en desventura tan grave por una boca no cabe a salir el sentimiento. ¿Qué ha sido? Nuevos agravios del vil tormento, que en suma afirmó también con la pluma lo que afirma con los labios. Mudar consejo es de sabios. Hasta aquí nada has perdido. Tu misma vista y oído te han avisado tu daño. Agradece el desengaño que a tan buen tiempo ha venido. Quien así te injuria ausente y presente lisonjea, o engañoso te desea o deseoso te miente. Y cuando cumplir intente lo que ofrece y ser tu esposo, si ordinario y aun forzoso es alcanzarse un marido, ¿cómo hablará arrepentido quien habla así deseoso? No pienses que estalla en mí tan poderoso y entero el gigante amor primero a quien tanto me rendí. Desde la noche que oí mis agravios, la memoria en tan afrentosa historia tan rabiosamente piensa que entre el amor y la ofensa dudaba ya la victoria. Pero con tan gran pujanza la nueva injuria vendido que del todo se ha rendido el amor a la venganza. ¿Serás firme en la mudanza? O el cielo mi mal aumenta. Tus venturas acreciente como el contento me ha dado tu pensamiento mudado de un hombre tan maldiciente que desde que estando un día viéndote por una reja la cerré y me llamó vieja sin pensar que yo lo oía. Tal cual soy, no lo querría si él fuese del mundo Adán. Que eran botes, mi Jordán, dijo de mí. ¿Qué te altera que a tus años se atreviera? Cuán diferente es don Juan. Ofendido y despreciado es honrar su condición cuanto en lengua de escorpión ofende siendo estimado. Una vez, desesperado, don Juan se quejaba así. ¿Qué delito cometí con quererte, ingrata fiera? Quiera Dios, pero no quiera, que te quiero más que a mí. Si vieras la cortesía y humildad con que me habló cuando licencia pidió para verte el otro día. Si vieras lo que decía en mi defensa a un criado que porfiaba enojado, que si yo dificultaba la visita, lo causaba ser él pobre y desdichado. Si vieras, pero que vieras que igualase lo que viste cuando del traidor le oíste defenderte tan de veras. Ya te ablandarás si fueras formada de pedernal. ¿Qué te obliga a que tal mal te parezca a mí desde él? Tener a quien habla bien inclinación natural. Y sin ella me obligara la razón a que lo hiciera. Celia, si don Juan tuviera mejor talle y mejor cara. Pues cómo. En eso repara una tan cuerda mujer. En el hombre no has de ver su hermosura o gentileza. La hermosura es la nobleza, su gentileza el saber. Lo visible es el tesoro de mozas faltas de seso que las más veces por eso topan con un asno de oro. Por eso no tiene el moro ventanas. Y es cosa clara que aunque al principio repara la vista, con la costumbre pierde el gusto o pesadumbre por la buena o mala cara. No niego que desde el día que defenderme le oí, tienes ya don Juan en mí mejor lugar que solía. Porque el beneficio cría obligación natural y pues el rigor mortal aplacó ya mi desdén. Principios de querer bien, el dejar de querer mal. Pero no fácil se olvida amor que costumbre ha hecho, por más que se valga el pecho de la ofensa recibida. De una forma corrompida, otra forma hace lugar. Más bien puedes confiar que el tiempo irá introduciendo a don Juan, pues adolmendo he comenzado a olvidar. ¿Podré yo ver el papel? Thank you.
Dos cocheros piden licencia de veros. Que pase. Pasad. Pues a ti nunca te ha visto. Seguro habla de ser conocido. Mientras yo callo escondido en mano de sombra oscura. Que el cielo os guarde, señora. Bienvenido. Acá me envía el cochero que os servía y no puede hacerlo ahora rendido a un dolor cruel. ¿A qué hora habéis de partir? Que yo os tengo que servir esta jornada por él. ¿Tanto es humano? Por lo menos no podrá serviros hoy. Pésame. Persona soy con quien no le echaréis menos. A medianoche está el coche prevenido a la carrera. Y será la vez primera que el sol sale a medianoche. ¿Cómo es eso? ¿Cómo es eso? Oh, tierno sois. Es contra ley. Alma tengo como el rey. Aunque este oficio profeso, no huyo de amor los males. Que si por ellos no fuera, yo os juro que no estuviera cubierto de estos sayales. ¿Pues qué? ¿Son disfraz de amor por infanta pretendida? Puede ser. Ah, bien, por mi vida. El cochero tiene humor. Don Mendo viene. Id con Dios y a medianoche os espero. Tengo por mi compañero también que tratar con vos. Que es suyo el coche en que va vuestra gente. Y esta noche ya veis cuánto vale un coche y concertado no está. La visita recibid, que los dos esperaremos. Por eso no reñiremos si con bien llego a Madrid. Señora, entre padre e hijos parece bien el concierto. Gloria a Dios que llego al puerto de combates tan prolijos. Escuchar pretendo así si a don Mendo favorece a doña Ana. Pues, ¿qué os parece? Que por mi mal yo la vi. Don Mendo con ella. ¡Cielos! Ignora que estás acá. Cerca el desengaño está. Hoy averiguas tus celos. ¿Qué es esto, doña Ana hermosa? ¿No me respondes? ¿Qué es esto? ¿Quién ha mudado tan presto mi fortuna venturosa? ¿Tu señora estás así, grave y callada conmigo? ¿Quién me ha puesto mal contigo? ¿Quién te ha dicho mal de mí? ¡Habla! ¡Dime tu querella! ¿Puedes tú causarme enojos teniendo un alma y dos ojos para escoger la más bella? Palabras son que escribí a la engañada Lucrecia. Esperado habrá la necia Lucrecia tener de mí favor con hacerme daño. Mas no creo que le importe. Vamos, señora, a la corte, verás si la desengaño. ¡Ah, oh, falso! Que su favor no estimo porque concluya lo que una palabra tuya, aunque la engendre el rigor. ¿Cómo, pues, el labio mueve mi mediano entendimiento? Helado queda mi aliento entre palabras de nieve. Don Juan le debió de dar cuenta de nuestra porfía. Mas aquí la industria mía las suertes ha de trocar. Que si la verdad confieso y que el amor y el poder te mide el duque, es mujer y despertará con eso. Vuelve sus ojos en que veo cifrado el cielo de amor. Don Mendo, así está mejor quien tiene el cerca tan feo. Yo colijo que don Juan de Mendoza, mal mirado, la contienda te ha contado de la noche de San Juan. Que conozco esas razones que el necio dijo de ti, porque yo le defendí tus divinas perfecciones. Traidor, disimula. Pero don Juan bien podía callar, pues que yo quería perdonar su necedad. Mas ya que estás de esa suerte de mi señora ofendida, porque le dejé la vida a quien se atrevió a ofenderte, no me disculpes, que estando el duque Urbino presente, pudo de mi furia ardiente el ímpetu refrenar. ¡Qué embustero, qué engañoso! Mira con quién te casabas. Si por eso me privabas de ver ese cielo hermoso, vuelve. Que presto por mí cortada verás la lengua que en tus gracias puso mengua. Pues guárdate tú de ti. ¿Yo de mí? Luego yo he sido quien te ofendió. Claro está, ¿quién sino tú? ¿Cuánto va que ese falso fementido lisonjero universal, con capa de bien hablado, por adularte ha contado que él dijo bien y yo mal? Más brevemente verán estos ojos, dueño hermoso, castigado al malicioso, que no es otro que don Juan. Quien fue el culpable bien sé, y no es don Juan. Según esto, quien contigo mal me ha puesto, el duque sin duda fue. Aún no ha llegado a la corte y ya en enredo se emplea. O piensa que está en su aldea para que nada le importe su grandeza o calidad al necio rapaz conmigo para no darle el castigo. Ja, traidor, disimulad. ¿Qué sirven falsas excusas? ¿Qué quimeras, qué invenciones donde la misma verdad acusa tu lengua torpe? Hablas tú tan mal de mí sin que contigo te enojes y enojaste con quien pudo contarme tus sinrazones. Quien te daña es la verdad de las culpas que te ponen. Si pecaste y yo lo supe, ¿qué importa saber de dónde?
Pues nadie me ha referido lo que hablaste aquella noche. ¿Verdad te digo? La muerte en agrad mis años corte. Y siendo así, ¿sabes tú que son las mismas razones las que aquí me has escuchado que las que dijiste entonces? Y pues las sé. Bien te puedes despedir de mis favores y a toda ley hablar bien, porque las paredes oyen. ¿De dónde pudo Doñana saber lo que aquella noche hablamos? Yo no lo he dicho. Ni yo. Las paredes oyen. Pon dos vasos, posadero. Somos dos los bebedores. Leonardo, fiel criado, recuerda bien lo que oyes. Te juro que de Doñana he de vengarme esta noche. Poderoso eres, señor. De allá han salido dos hombres. Cocheros son de Doña Ana. La fortuna me socorre. No vi hermosura mayor ni tal discreción hoy. Luego a Durmendo vencí. Pregúntaselo a mi amor. Vive el cielo que estoy loco. Parece grave la cosa. Será mi esposa. ¿Tu esposa? Sí. Ni tanto ni tampoco. Dios os guarde, buena gente. ¿Quién vaya? Durmendo soy, de Guzmán. Por darle estoy el castigo aquí. Prudente será evitar la reyerta. ¿Qué mandáis? Que me digáis, pues a Doñana lleváis, ¿a qué hora se concierta la partida? A medianoche. Una cosa habéis de hacer que me obligo a agradecer. Decidla. Apartar el coche en que fuere vuestro dueño del camino un trecho largo, haciendo del hierro cargo a la oscuridad o al sueño. Y cumpliréis mis empeños a las puertas de la corte, en los jardines del norte que llaman los madrileños. ¿Con qué intento? Solamente hablarla pretendo, amigos, con espacio y sin testigos. Cosa es que algún hecho intente que nos cueste... No os dé pena cuando yo os amparo el miedo. La obligación en que os quedo publica aquesta cadena que podéis los dos partir. No, señor. ¿Esto ha de ser? Una cosa habéis de hacer si os habemos de servir. Hablad, pues. Que a la ocasión no vais más de dos amigos, porque cuantos son testigos, tantos enemigos son. Solos iremos los dos. De esto la palabra os doy. Con eso a serviros voy. Y yo a seguiros. Adiós, que ya es hora de partir. ¿Dónde con tu intento vas? Pronto, don Juan, lo verás. Manda luego a percibir Leonardo los dos rocines de campo para alcanzar esta fiera. Hoy he de dar a esta caza dulces fines. No lo dudes, pues está tan de tu parte el cochero. ¿Cómo eso puede el dinero? Contra su dueño será si de su favor te ayudas. El primer cochero agora, ¿no será que a su señora haya servido de Judas? Despierta. ¿No se ha dicho que los arrieros roncamos? Déjame en paz. Yo también quiero dormir. ¡Vete al cuerno! Por piedad, te lo suplico. No ronques, que tengo sueño. ¿Oíste? ¿Qué? Viene un coche. No es posible. Estamos lejos del camino real. ¿Qué es esto? ¡Oh, Dios mío! ¡Lucrecia! ¿Oye? Es verdad, es un mal sueño. No se ve nada. ¿Qué será? Mejor marcharnos. No dirás que tienes miedo. ¿Miedo yo? Pues yo sí, amigo. Entonces, ¿a qué meternos en lo que no nos importa? ¡Pongamos campo por medio! ¡Es traición! ¡Sí que lo es! ¡La oscuridad nos ampara! ¡Alto ahí! ¿Quién se mostrara conmigo tan descortés que mi coche os arparara? ¿Dónde los cocheros, pues? Mi exceso y atrevimiento disculpo con tu mudanza. Llámala justa venganza y cuerdo arrepentimiento. ¿Quién lo causó? Tus traiciones. ¡Ah, falsa! ¿Engañarme piensas? ¿Acreditas mis ofensas por abonar tus acciones? Pues no lograrás tu intento. ¡No, no! Justo castigo de tu mudanza. ¡Conmigo tan grosero atrevimiento! ¡Justicia de Dios! ¡Teneos! ¡Hay excesos más extraños! A pesar de tus engaños, no. He de lograr mis deseos. ¡Ay, soltadme! ¡Vámonos con vida! ¿Dónde están mis cocheros? ¡Bendito vean los cocheros!
salvo, señora, la vida, vuestros cocheros darán. A don Mendo os atrevéis, viles. ¡Cocheros, qué hacéis! ¡Que es don Mendo de Guzmán! Advertís lo que habéis hecho. ¿Cómo tan despacio estáis? Por nosotros, no temáis. Quietad el hermoso pecho. Pues en probando la violencia que intentó aquel caballero, en nuestro favor espero que tendremos la sentencia. Y por su reputación, le estará más bien callar. No penséis que ha de tratar de encontrar satisfacción por justicia a un caballero. ¿No veis lo mal que sonara querido se confesara del brazo vil de un cochero, un tan ilustre señor, dueño de tantos vasallos? De estos casos, el callallos es el remedio mejor. Siéntome tan obligada de vuestro valor extraño que el temor de vuestro laño toda me tiene turbada. No temáis. El pecho fiel, el daño está previniendo. ¿Quién pudo herir a don Mendo podrá defenderse de él? En hablar tan cortesanos, tan valientes en obrar, mucho dan que sospechar estos cocheros. Las manos les mira, que la verdad nos dirán. Es gran razón pagalles la obligación que tienes a su lealtad, pues por estas manos queda tu honestidad defendida. Ay, señora de mi vida, blandas son como una seda, y en llegando cerca son sus olores soberanos. Buen olor y buenas manos. Clara está la información, disimula. El otro está siempre cubierto y callado. Cogeré lo descuidado, pues la aurora alumbra ya lo que basta a conocerlo. Amigos, puesto que así os arriesgasteis por mí sin necesidad de hacerlo, de esta casa y de mi hacienda os valed. Los pies os beso, mas yo no paso por eso, que no es razón que se entienda que fue sin obligación el serviros. Pues de un modo se la pone al mundo todo vuestra rara perfección. Pues a quien os llega a ver, dais gloria tan sin medida que aunque os pague con la vida, os queda mucho a deber. Y vos sois mudo, cochero. ¿De qué estáis triste? Volved, alzad el rostro. Aprended ánimo del compañero. El que riñó sin temer, teme sin reñir agora. En vano os canséis, señora. Es mudo. Bien puede ser. Mas yo, don Juan de Mendoza, pienso que es. Él es que dudo. El triste se finge mudo por no perder lo que goza mientras encubierto está. ¿Quién dirá, señora, que es el callado? Dilo, pues. ¿Quién piensas tú que será? No lo sé. ¿Quién puede ser quien, siendo gran caballero, quisiese ser tu cochero solo por poderte ver? ¿Quién, el que con tal valor en un lance tan estrecho pusiese a la espada el pecho por asegurar tu honor? ¿Quién, el que en penar se goza por tu amor y a tu desdén sigue enamorado? ¿Quién, sino don Juan de Mendoza? Dices bien. Solo él haría finezas tan extremadas. Bien merecen ser premiadas. Que no las pierde, confía. El sol sale porque vos, que sola al mundo habéis sido en tanto que él ha dormido, reposéis ahora. Adiós. Y así, los cielos que os dan belleza os den larga vida. Y no os inquiete la herida de don Mendo de Guzmán. Tras el daño que ha intentado, no hay por qué inquietarme pueda, que ni aún la ceniza queda en mí del amor pasado. Esperad, tened cordura. ¿Qué es esto, don Juan? Amor. Locura, dirás mejor. ¿Cuándo amor no fue locura? Sí, mas los fines ignoro de estos disfraces que veo.
Así sirvo a quien deseo. Así miro a quien adoro. No. Engañosas intenciones ocultan estos disfraces. Falsas conjeturas haces por negar obligaciones. El probarte lo que digo no es difícil. Ya lo espero. ¿Quién es ese caballero y a qué fin viene contigo? ¿Traer que él me diga amores y escuchallos escondido, podrás decir que no ha sido con pensamientos traidores? ¿Cuán lejos del blanco das? Que si traidores los llamas, la mayor fineza infamas que ha hecho el amor jamás. Dila, pues, que agradecella si no apagalla mi obligo. Por obedecerla digo, no por obligar con ella. Como mi mucha afición y poco merecimiento engendró en mi pensamiento justa desesperación, vino amor a dar un medio en desventura tan fiera que a mi mal consuelo fuera, ya que no fuera remedio, y fue que te alcance quien te merezca. Tu bien quiero, que el efecto verdadero es este de querer bien. A este fin, tus partes bellas al duque Urbino conté, si contar posible fue, en el cielo las estrellas. Él, de tu fama movido, de tu recato obligado, este disfraz ha ordenado con que te ha visto y oído. Y ojalá que conociendo a tu sujeto soberano, dé con pretender tu mano efecto a lo que pretendo, que yo, con verte en estado igual al merecimiento, al fin quedaré contento, ya que no quedo pagado. Esta ha sido mi intención, y si escuchaba escondido es porque al ser conocido no estorbase la invención. Que juzgues agora quiero si he merecido o pecado, pues de puro enamorado vengo a servir de tercero. Tu voluntad agradezco, pero condeno tu engaño, que presumes por mi daño más de mí que yo merezco. Fue mi padre un caballero ilustre, mas yo imagino que pensara honrarle Urbino si le hiciera su escudero. Mucho, señora, te ofendes, porque sin tu calidad digna es por sí tu beldad de más bien que en esto emprendes. No te merece gozar el duque ni el rey. Tente. La fiebre de amor ardiente te obliga a desatinar. Tu amoroso pensamiento encarece mi valor. Diérasle al duque tu amor, que yo le diera tu intento. ¿Quién podrá quererte menos en viendo tu perfección? Al fin por tu corazón quieres juzgar los ajenos. Y es engaño conocido que si el tuyo por mí muere, no con una flecha hiere todos los pechos Cupido. Y aunque el duque tenga amor, galán querrá ser don Juan, y honra más que un rey galán un marido labrador. Y aunque en el duque es forzosa la ventaja que le doy, grande para dama soy si pequeña para esposa. Nadie con tal pensamiento ofende tu calidad. De mi consejo, dejad de terciar en ese intento, porque mayor esperanza puede al fin tener de mí quien procura para sí que quien para otro alcanza. Posible es que tal favor merecieran mis oídos. Dichosos males sufridos, dulces victorias de amor. Que tendrá más esperanza, dijo, si bien lo entendí, quien pretende para sí que quien para otro alcanza. Que la pretenda mi amor me aconseja claramente, y la mujer que consiente ser amada hace favor. Mira que el duque te espera y no el padre de Faetón, que a publicar tu invención apresura su carrera. En casa de mi amada bella, son los años puntos breves. En la taberna no bebes, pero te huelgas en ella. Bien lo entiendes. Alegría vierte en tus ojos, señor. Hacen fiestas a un favor. Mucho alcanza la porfía. Celia, amiga, Dios te guarde. Y te dé el bien que desees. Como de mi parte seas, no hay ventura que no aguardes. Si en mi mano hubiera sido, tu dicha fuera la mía. Mas, don Juan, sirve y porfía que no va tu amor perdido. ¿Y a mí me aprovecharía el servir como a mi amo? Pues amas también. Yo amo por solo hacer compañía.
Celia, amiga, es obligado que me olvide de Dolmendo. La infame hazaña estoy viendo que hoy en el campo ha intentado donde claramente veo, pues tampoco me estimaba, que engañoso procuraba solo cumplir su deseo. Con que ya en mi pensamiento no solo el fuego apagué, pero cuanto el amor fue, es el aborrecimiento. Mas esto no da licencia para que un bajo criado de hombre tan calificado hable mal en mi presencia. Que no por la enemistad que entre dos nobles empieza, pierden ellos la nobleza ni el villano la humildad. Esto, Celia, me ha obligado a indignarme con Beltrán, que no porque ya don Juan no esté solo en mi cuidado. Al fin don Juan ha vencido. Con lo que anoche pasó, lo que Dolmendo bajó, él en mi rueda ha subido. ¿Declarástele tu amor? Tan liviana me has hallado. No basta haberle mostrado resplandores de favor. Liviana, dices, después de 2 años que por ti han dado fuera de sí. Bien parece que no ves lo que en las comedias hacen las infantas de León. ¿Cómo? Con tal condición o con tal desdicha nacen, que en viendo un hombre al momento le ruegan y mudan traje, y sirviéndole de paje van con las piernas al viento. Pues tú que obligada estás por tanto tiempo y fe tanta, si bien señora, no infanta, humildemente podrás con prevenciones discretas decirle tu voluntad, sin temer que a los poetas les parezca impropiedad. Poco a poco no es mejor. ¿Tú quiéreslo? Celia, sí. ¿Sabes que él muere por ti? Bien cierta estoy de su amor. Pues cuando de esta verdad hay certidumbre, yo hallo más crueldad en dilatallo que en decillo liviandad. Que el tiempo sirve de dar del amor información, y es necia la dilación si no queda que probar. El sujetarme es forzoso, Celia, a tu agudeza extraña. Es verdad que es poca hazaña persuadir a un deseoso. Ya amaneció la mañana de mi día más dichoso. Mis cocheros me han vendido, dijo mi enemiga apenas, cuando en espadas y dagas truenan azotes y riendas, y como animosos mudos, indicio de su fiereza, que da el valor a los pechos lo que les quita las lenguas, embistieron 2 a 2 con tal ímpetu y violencia, que pensé, viendo el exceso de su valor y sus fuerzas, que transformado en cochero, joven por mi ingrata bella, vibraba rayos ardientes por defender sus ofensas. Al fin, primo, que a vos solo puedo confesar mi afrenta. La espada de un hombre humilde pudo herirme en la cabeza, y tanta sangre corría con ser la herida pequeña, que cegándome los ojos puso fin a la pendencia. Volví a curarme a Alcalá, que estaba a 1/4 de legua, más con rabia de la causa que del efeto con pena. Esto ha podido en Doñana una mal fundada queja, y este es el premio que traigo de celebrarlo en las fiestas. Hay suceso más extraño. ¿Y habéis sabido quién eran cocheros tan valerosos? Como se va con cautela, procurando por mi honor que el suceso no se sepa, no es averiguarlo fácil. Mas yo tengo una sospecha, que siempre estas viudas mozas, hipócritas y santeras, tienen galanes humildes para que nadie lo entienda. Tal valor en un cochero, los celos no más lo engendran, que nunca así por leales los hombres bajos se arriesgan. Esto se viene rodado, que si no, no lo dijera. Que ya sabéis que no suelo meterme en vidas ajenas. Dios me libre de pensarlo. No vengo en esa sospecha. El enojo os precipita contra tan honradas prendas. Y no es justo hablar así de quien puede ser que sea vuestra esposa. Yo he perdido la esperanza y la paciencia. ¿Tan presto? Volverme quiero a mi constante Lucrecia. Mala es esta decisión. ¿Qué indicios dais de flaqueza? Si Doñana está engañada, procurad satisfacerla. Niega mi voz, los oídos. Entrad. Y habladla con fuerza, porque quien el dueño ha sido, siempre así se manifiesta, aunque sea la mudanza cierta. Quizá enojada os castiga y no os despide resuelta. O decid vuestras disculpas en un papel. Yo lo hiciera si hubiera de recebillo. Yo me obligo a que lo lea. ¿Cómo? Dándelo, que yo lo pondré en sus manos mismas. Al punto voy a escribir. Ayudadme en la tarea, mas cuidad que de esta carta no se enterará Lucrecia. Albricias, don Juan. Llegó el fin de las ansias mías. Gracias a Dios que en mis días un milagro sucedió. ¿Que te quiere bien? Sin duda. Ya lo dijo claramente.
y un ángel Beltrán. No miente. Todo en efecto se muda. Pero sospecho, señor, que tú también te has mudado. ¿De qué tal melancolía te ha cargado en un instante? Ay, Taúl parece el amante, pues no dura su alegría. Pero advierte que es flaqueza. Déjame con mi aflicción. ¿Eso importa la invención, señor? Pues va de tristeza. Beltrán, la mudanza mía en mudarse todo está. Que también se mudará la causa de mi alegría. Que adora así su beldad el duque Urbino, que creo que por lograr su deseo perderá la libertad. ¿Que se case temes? Sí. Pues si tu querida alcanza de vista que esta esperanza, bien pueden doblar por ti, que por llamarse excelencia, que no hará una mujer. Eso me obliga a perder la esperanza y la paciencia. Pues al remedio, señor. Dilo tú, si alguno ves. Si él ama así, no lo es el declararle tu amor. Mas, pues que tu amada bella contigo está declarada, antes que él la persuada, cásate, señor, con ella. ¿Cómo la podré obligar tan brevemente? Fingiendo que la herida de don Mendo se ha sabido en el lugar. Y con esto el vulgo toca en la opinión de doña Ana, que tengo por cosa llana que por taparle la boca, si se ha de determinar tarde, que quiera temprano darte de esposa la mano. Con esto puedes mostrar un desconfiado pecho, con recelos de su fe, porque la mano te dé para verte satisfecho. Que pues dice claramente que te quiere, y tú la quieres. O ha de hacer lo que quisieres, o ha de confesar que miente. Al jardín irá esta tarde. Allí la tengo de ver y seguir tu parecer. Nunca ha vencido el cobarde. Este es el duque. Señor. Don Juan, mi amigo. Yo muero. ¿Cómo? En un combate fiero de celos, desdén y amor. Al ingrato como bello ángel que adoro escribí un papel. Ay de mí. Y no ha querido leerlo. Gracias, señora. ¿Decís? Nada. ¿Sabéis lo que creo? Que doña Ana ama a otro. Veo que pesimista venís. Yo a ser amada atribuyo el mostrarse tan ingrata. Cuando el efeto me mata, sobre la causa no arguyo. Lo que es cierto es que yo muero. Vos, don Juan, me aconsejad. De tan resuelta crueldad la mudanza desespero. Dejarlo es mi parecer antes que crezca el amor. Ya no puede ser mayor. Pues amar y padecer. A los jardines del norte dijo doña Ana que iría. Esta noche hay romería y allí va toda la corte. ¿Qué haríais en mi lugar? Quizá ir. Buena opinión. Iré. Importa madrugar y hurtalle la bendición. Creo que tiene razón. Y yo me dejo guiar. Cuando voy por el camino veo las mozas pasar, con su cantar a la fuente, garboso su caminar. Tengo sed así les digo, y ellas me dan de beber, pero no pueden saciarme, que es muy de dentro mi sed. La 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 la. Así les digo, y ellas me dan de beber, pero no pueden saciarme, que es muy de dentro mi sed. La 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 la. ¿Negarás, señora mía, la palabra que me diste? Yo no la niego. ¿Y no viste cuando doña Ana venía de Alcalá tu desengaño? Eso tampoco te niego. Mas aunque se apagó el fuego, quedan reliquias del daño. Pues porque arrojes del pecho las cenizas que han quedado. Mira el papel que me ha dado don Mendo de amor deshecho para aplacar el rigor de doña Ana de Contreras. Si más agravios esperas, será bajeza y no amor. El que sin oír condena, oyendo ha de condenar. Y esto me obliga a pensar que es sin remedio mi pena.
ya que el cielo así lo ordena. Dadme solo un rato oído, que si culpado lo pido, para más pena ha de ser. Si no es que os daña saber que jamás os he ofendido. ¿Conoces la letra? Sí. ¿Ves tu engaño? Ya lo veo, conde. Y pagarte deseo lo que padeces por mí. Que además de que premiarte es justo tan firme fe. Gusto a mi padre daré, que es en esto de tu parte. Hazme gusto de esconderte por el jardín. No te vea mi prima. El alma desea por gloria el obedecerte. ¿Que de esa manera estás? Después que estoy declarada, cuanto más resistí el hada, tanto voy ardiendo más. ¿Quién detrás de ese arrayán súbitamente lo hallara? ¡Ay, Celia! ¡Y qué mala cara y mal talle de don Juan! ¿Ves lo que en un hombre vale el buen trato y condición? Tanto que ya, en mi opinión, no hay narciso que le iguale. Prima, ¿qué es eso que lees? Un billete de don Mendo. Y mostrártelo pretendo, por si sus promesas crees. Ni lo escucho ni le creo. Bien puedes vivir segura. No le dé Dios más ventura que la que yo le deseo. Por ahí llega don Juan. ¿Tendrá licencia un celoso a quien tu dueño has llamado para ver ese papel? Ah, don Juan, si ha nacido de él ese celoso cuidado, pide licencia primero a mi prima y lo verás. Luego licencia me das de decirle que te quiero. Sí, que este es lance forzoso, puesto que el alma te adora. Dadme licencia, señora, por amante o por celoso, para ver este papel. Mi gusto en doña Ana vive. Agora sabe que escribe don Mendo a Lucrecia en él. ¿Don Mendo a Lucrecia? Sí, decirlo puede mi prima. Si tanto tu gusto estima, más que eso dirá por ti. Pero aquí el mismo papel es bien que el testigo sea. Satisfacerme desea y audiencia me pide en él. El que sin oír condena, oyendo ha de condenar. Y esto me obliga a pensar que es sin remedio mi pena. Ya que el cielo así lo ordena, dadme solo un rato oído, que si culpado lo pido, para más pena ha de ser, sino que os dañe saber que jamás os he ofendido. Doña Ana, ¿qué te ha movido a pretenderme engañar? ¿Qué te puedo yo importar, no querido y engañado? A ti vienen dirigidas las razones que he leído, que sobre lo sucedido son palabras conocidas. Cuando a mí llegue el papel, da gracias de algún favor o quejas de mi rigor. Luego te obligo con él. Mejor modo de obligar fuera no haberlo leído, que quien escucha ofendido no huye de perdonar. Ajeno papel recibes cuando mía te has nombrado. O poco me has estimado, o livianamente vives. Yo me iré donde jamás pueda otra vez engañarme. ¿Quieres matarme, señor? ¡Callad! Prima mía, ayúdame a tener... ¡Soltad! Ya es esto perder la debida cortesía. Don Mendo está en el jardín. ¿Don Mendo? Por fuerza ha entrado. A coyuntura ha llegado que daré a tus celos fin. Los dos tras ese arrayán os entraron de escondidos. Los ojos y los oídos satisfacción os darán. Solo a tu mano ha de ser quien me tenga satisfecho. Señor, eres ya del pecho. Poco te queda que hacer. Mi descargo solamente quiero que escuches, doña Ana. Por volver por mi opinión, no por culpar tu mudanza. Si al duque Urbino de ti dije una noche mil faltas, fue temor de que en su pecho engendrase amor tu fama. Porque don Juan de Mendoza contaba sus alabanzas, y a la pólvora de un mozo la menor centella basta. A tu prima le escribí mil agravios por tu causa, desengañando su amor y encareciendo tus gracias. Tus quejas y mis disculpas estas son. La furia amansa. Huya de tu hermoso cielo la nube de mi desgracia, que el cielo, el aire, la tierra son testigos de mis ansias.
No hay quien dude mis verdades, sino tú, que eres la causa. Esta es mi mano de esposo. Y con disculpa tan clara, o no niegues mis firmezas o confiesa tu mudanza. Aquí podéis aguardar a que don Mendo se vaya. Don Mendo, yo te confieso que tu descargo es muy llano y que con darme la mano puede cerrarse el proceso. Pero tu intento no tiene remedio, ya me has perdido. Y resuelto el ofendido, tarde la disculpa viene. Digo que fue la intención con que hablaste mal de mí al duque, querer así librarme de su afición. Y ahora te desengañas de cuán malo es hablar mal, pues con ser la causa tal y el fin tan bueno te daña. Tu lengua te condenó sin remedio a mi desdén, a toda ley hablar bien que a nadie jamás dañó. Con esto, si eres discreto, mudar intento podrás. ¿Resuelta en efecto estás? Resuelta estoy, en efecto. Mira lo que dices. Digo que es vana tu prevención, porque esta resolución es dolmendo, no castigo. Ya lo que dice de ti la fama, creeré es justo. Que informa de tu mal gusto el aborrecerme a mí. El cochero que me hirió se habla mal, y mal sospecho. ¿Qué tal brío en bajo pecho de tus favores nació? Tente, no me digas más. Yo estorbaré mis afrentas. Por donde obligarme intentas, del todo me perderás. El cochero que tirió, don Mendo, mostrarte quiero. Bien podéis salir, cochero. Yo soy el cochero. Y yo. Caballeros, deteneos. ¿Qué a mí ese daño me hacéis? Basta que vos lo mandéis. Serviros son mis deseos. Estos los cocheros son porque en mi valor sin fama y por quitar a la fama de mi afrenta la ocasión, le doy la mano de esposa a don Juan. Y yo os la doy. Vuestra amistad engañosa castigaré. Deteneos, que yo nunca os engañé. Recato y no engaño fue encubriros mis deseos. Que si os queréis acordar, solo os tercié para bella. Y en empezando a querella, os dejé de acompañar. Y en fin, si bien lo miráis, el dueño fui de mi mano. Y sobre mi gusto, en vano sin mi gusto disputáis. A don Juan la mano di porque me obligó diciendo bien de mí lo que Dolmendo perdió hablando mal de mí. Antes sospecho que fue pena del loco rigor con que por ti el firme amor de tu prima desprecié. Mas con llorar mi mudanza y gozar su mano bella, estorbaré su querella y mi engaño y tu venganza. ¿Quién os dijo que sustenta hasta ahora el alma mía vuestra memoria? Era tía sin la huéspeda, la cuenta. Vos hablaste pretendiendo a doña Ana mal de mí. ¿Yo a doña Ana mal de ti? Las paredes oyen, Mendo. Mas puesto que en vos está la imprudencia, que queréis ser mi esposa cuando habéis hablando de mí tan mal, yo no quiero ser la necia que esposa pretenda ser del que quiere por mujer a la misma que desprecia. Y porque con la esperanza el castigo no aliviéis, lo que por falso perdéis, el conde por firme alcanza. Vuestra soy. Todo lo pierdo. ¿Para qué quiero la vida? Júzgala también perdida si en hablar no eres más cuerdo. Y pues este ejemplo ven, suplico a vuesas mercedes, miren que oyen las paredes y a toda ley, hablar bien. (Risa)